Ib them nis phij xej tshaj plaws uas trade tsis muaj hnub lab phoj, trade tsuas yog muaj kam lais lawm zuj zus xwb, phoj loj zuj zus. Thaum koj xiam, koj xiam me me aiv xwb, tab sis thaum koj kam lais, koj yuav kam lais ntau ntau txog pua thauj ntawm koj qhov thwm na. Kuv yuav muab 9 dollar coj los trade thiab coj los ua piv txwv coj los ab thib npais rau peb kom peb sawv daws tau nkag siab. Kuv ntseeg hais tias them nis no tsis kheev muaj leej twg qhia rau koj dua los li, thiab tsis kheev muaj leej twg vib qhov tawm los li. Yog li ntawd kuv yuav muab coj los qhia thiab coj los ab thib npais rau peb, kom peb xaiv trade peb muaj kam lais suav hnub suav hmo loj zuj zus na. Kuv ntseeg hais tias peb leej twg los yeej ntshaw kom muaj ib them nis thib uas xav tau kam lais toj naj txhua txhua hnub yom. Ces yog li ntawd hnub no kuv nrhiav tau lawm kuv yuav coj los npaj pas rau peb na. Maib no kuv yuav kov qhais pais 1 dollar na. Kuv muab yog 9 dollar coj los npaj ua cuaj order tawm, ib order 1 dollar, ib order 1 dollar. Yog xiam ces kuv pais 1 dollar pab cas toj naj toj naj. Yog win thaum twg ces kuv yuav muab qhov kam lais ntawm maib ntawd thiab qhov tub thwm ntawm maib ntawd all in pais cun kuaj thib uas tau kam lais tas paub na. Ok, tam sim no kuv kov qhais tau nws kuj liab los lawm thiab los peb lub seb puas yuav win tau rau peb na. Saib raws li tam sim no kuj muaj kaj ntau thib uas peb yuav win yom, vim hais tias nws nqis liab los to to na. Ok, xuais nkas maib thib ib yom. Tam sim no peb muaj kam lais yog 0.95 dollar na. Ces maib thib ob kuv yuav all in tag nrho ntawm order thib ib ntawd na, 1.95 na, 1.95. Ces yog win no ces kuv tau yog 3.8 na, ho yog xiam no ces kuv nyuam qhuav xiam pais ib xwb na. Them nis no kuv ua kheev siv tau phum na. Ok, yog ntsuab pab mas li no ces kom xwb ua theej khub na. Peb pom saum no yog ob maib ntsuab yom, no yog ob maib liab na. Ces theej ntsuab ntawm no nws super liab pais tsoo kiag lub niam hav rag das nram qab los, ces kuv ntseeg tias qhov no yuav ua ob maib ntsuab na, ob maib liab. Ok, khub no yog khub thib peb xwb na. Khub ntsuab saum no khub thib ib yom, khub liab no khub thib ob na, no yog khub thib peb thib uas nws tseem ntsuab tau. Ok, yog nce pab mas no ces maj cai lawm xwb na, maj cai tias nws yuav los ntsuab tau rau peb na. Yog maib no ntsuab tau ces peb muaj kam lais los 2 dollar tawm na. Lub pais ke na. Tam sim no win los maib thib ob na, ces kuv yuav pais qhov 3.8 no all in na. All in bet no yog ib bet thib uas tsis muaj hnub koj lab phoj na, 3.8 na. Kuv tsis neb nam rau koj tias koj muaj li tam sim no piv txwv yom, 11 dollar no koj all in tib npag kuv tsis neb nam na, tab sis koj all in bet kuv qhia rau peb saib ntawm no no ces muaj lub thib uas koj lub phoj loj zuj zus tsis muaj hnub koj lab phoj na. Them nis no kuv siv tau phum tag li na. Ok, kov qhais ua theej khub na, khub no yog khub thib plaub uas yog khub liab thib ob na. Peb suav tom khub ntsuab no tuaj yom, ib khub ob khub peb khub, qhov no yog khub thib plaub thib uas nws tseem liab tau rau peb na. Yog hais tias tab laj nws muaj kev hloov pauv es nws ntsuab lawm no los peb yeej yog hnav tau qhov ntxiaj yom. Ho yog tias nws liab raws kam vib qhaub no los peb kuj win maib no, yog peb win maib no no ces peb muaj kam lais ntau na. Tam sim no tshuav yim, yog xiam los kuv nyuam qhuav xiam ib xwb, nyuam qhuav xiam 1 dollar xwb na. Sawv daws yuav tsum nkag siab ntawd. Ho yog win no los kuv muaj kam lais ntau na. Ok, maib no liab tob tob maj cai na. Ok, xuais nkas tam sim no kuv yuav pais yog 7.41 kiag na. 9 dollar tam sim no laib 15.41 ces thwm vaj kuv twb kam lais yog 6.41 dollar os. Ces maib ntawm no kuv yuav pais yog 7.41 dollar na. Ces yog win ces laib 14.44 dollar na, los peb lub pais ke. Maib no yog nce ntsuab raug das los tob tob li no. Ok, nce ntsuab cooj xaib li no, kov qhais maib no na. Nws nce ntsuab pais siab siab tab sis raug das raug das los yom, thiab maib ntawm no nws yog khub thib tsib uas yuav ntsuab lawm. Ces kuv vib qhob hais tias nws yuav tsis ua tau ntau khub npaum li no na, ces kuv cia li kov qhais maib no xab lav lawm xwb, hais tias nws ua khub no khub thib tsib na yom, ces nws yuav ua ib maib ntsuab ib maib liab lawm xwb na. Ces yog hais tias nws tseem ntsuab tau zoo nkauj li qhov tom no no ces peb yeej xiam rau qhov nws yog khub thib peb uas yuav ntsuab lawm os. Ok, maib no yog nqis liab li no ces maj cai lawm xwb na. Xuais nkas tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no peb kam lais tas paub lawm na, kuv li yog 9 dollar, ces kuv paub maim mus kom txog 18 dollar xwb ces twb kam lais 9 dollar 100 percent lawm. Tab sis tam sim no tseem dhau lawm yom, nws twb mus ua 22 ces kam lais yog thwm vaj tias yog 13 dollar tej no na. 13 dollar lawm, 13.45 dollar ces ntau heev lawm os. Ces them nis all in uas kuv muab coj los faib rau peb ntawm no yog ib them nis uas zoo tshaj plaws, trade tsis muaj hnub lab phoj, tsis muaj hnub ti los, tsis muaj hnub phoj tam na. Suav hnub suav hmo kam lais zuj zus yom. Vim hais tias nej saib li pas tag kuv pib trade, koj xiam ib xwb, yus tseem tshuav yim. Koj xiam ob maib koj tseem tshuav xya thib uas koj los kev phom yooj yim heev na. Ces yog li ntawd kuv kuj qhia thaum pib txog thaum xaus txog vib thi all in tsis muaj hnub lab phom rau peb sawv daws paub li no. Leej twg nyiam kav tsij saib ib ob lwm kom koj nkag siab coj pais siv. Leej twg tsis nyiam tsis ua cas, tus thiaj ho nyiam tab sis nkag siab tsis tau tag, xam maj pwv xam tau xuaj tua na.